Wariknya nang bataring, nang pemakan, pemangsa daging tu nah. Ada kalo film napa ngarannya? Spartacus. Spartacus itu sosok budak yang ingin mendapatkan kemerdekaan. Artinya kalau status masih dijajah, masih jadi budak, itu tidak pernah merasa aman. Kada pernah aman, kada pernah damai, kada pernah tenang. Coba bayangkan Bapak Ibu sekalian, coba bayangkan, bayangkan bujur-bujur, ini kita parak 17 Agustus. Seandainya sampai detik ini negara kita dijajah oleh Belanda atau Jepang, apakah kita akan merasa aman? Aman kada? Kawalah baacaraan kaya ini lah kira-kira. Jangan artinya handak baacaraan nang kaya ini mun musim penjajahan tu. Zaman Covid tadi gin kada kawa baacaraan kaya ini. Hanyar Covid tu. Sudah merdeka, dapatnya Covid, kada kawa handak baacaraan. Apalagi mun Walanda ada di banua. Japun ada di banua. Jepang nih. Bubuhan Nippon. Si Jepang ada, si Belanda ada, mana kawa kita handak baacaraan nang ini? Kada kawa handak bamajelisan dengan bebas, kada kawa handak mengekspresikan kehidupan kita dengan bebas tu kada kawa, karena kita dijajah. Syukur, alhamdulillah. Datu nini kita bahari umpat berjuang. Ulun ingat arwah nini bakisah pian. Ulun alhamdulillah baisi kai seorang petran. Kai dari kuitan mama ulun itu petran. Beliau dulu ada memiliki sebuah keris, saksi bisu beliau berjuang melawan penjajahan Jepang. Itu jar arwah nini bilanya tentara tu Jepang kah, Belanda kah, sidin hidup sudah mulai zaman Belanda. Itu mun sudah nang pesawat tu ada bukahan jar nini, kamana-mana bukahan. Kapadang tagah, kadada nang bukahan ka tangah kuta pang. Bapatakan padang tagah, takutan loko kana bom. Itu urang bahari. Tapi ada ajaibnya urang bahari tu, biar sambil babukahan anak sajurut. Itu karamat urang bahari. Artinya sambil babukahan padang tagah tu, mambanam singkong, mambanam jagung, sawat haja bini batianan. Alhamdulillah tu nah. Nini itu ja berapa ikung bisi anak sambil babukahan nini lai jurang maulah. Jadi ha, babukahan ai jadi. Nda kita wahini di kamar, ya kada tapi baanak jua. Kan. Orang bahari. Nang manjawabi salam, mudahan lakas sugih. Nyaring amin ini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, min Allah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man ittaba'a hudah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, segenap tutuha-tutuha masyarakat yang kita muliakan, para aparatur pemerintah yang berhadir, baik dari sipil, TNI maupun Polri, wabil khusus seluruh pambakal nang berhadir, terlebih khusus lagi sohibul bait, pambakal kita, pambakal Sungai Bakung Bamara. Artinya bamaju tarus nih. Ya. Nang tadi sudah menyampaikan sambutannya, masya Allah, luar biasa beliau. Serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin wal hadirat, mudah-mudahan sabarataan kita yang berhadir pada acara malam hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan hajat-hajat kita lakas dikabulkan oleh Allah. Serta mudah-mudahan negara kita tercinta Indonesia yang sudah berumur 80 tahun ini menjadi negara yang ke depannya semakin maju, semakin makmur, rakyatnya semakin aman, damai, dan sejahtera. Dan mudah-mudahan Desa Sungai Bakung nang malam ini baulang tahun nang ka-50 apa, Pambakal? Nang ka-50 tahun, mudahan Desa Sungai Bakung ke depannya tambah maju, tambah makmur, mancari duit nyaman, mudahan sugihan barataan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang ulun muliakan, ada sedikit yang menarik dari kata-kata pembakal tadi. Sidin mahutangi pang. Paksa dibayari. Ujar pembakal, ulang tahun Sungai Bakung angkanya 19. Tanggal 19 Agustus, ujar sidin nih. Karena ujar sidin, angka 1 dan 9 itu memiliki filosofi yang luar biasa. Berawal dari angka 1, berakhir di angka 9. Angka 1 angka paling randah, jar sidin, angka 9 angka paling tinggi. Bujur itu. Karena imbah 9 tu 10. 10 tu 1 lawan 0. Berarti nang angka sebujurnya tu 1 sampai 9. Hebat, masya Allah, filosofinya. Artinya kan istilah pembakal, dengan angka 19 itu berharap Sungai Bakung ini menata diri dari rendah sampai kepada titik puncak. Berawal dari sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Itu ujar pambakal. Ternyata pula angka 19 itu, pian, merupakan jumlah daripada huruf Bismillahirrahmanirrahim. Makanya siapa nang membaca Bismillahirrahmanirrahim, ia akan aman daripada 19 ikung malaikat Zabaniyah. Jadi angka 19 itu angka nang luar biasa. Menurut ulun, kalau menurut pambakal dari angka 1 menuju ke angka 9, itu mun istilah nang rancak ulun pakai, bahkan menjadi semboyan ulun mulai lagi ulun bujang sampai wayah ini. Bahkan pambakal ai batempel di sapida mutur ulun semboyan itu dengan dua kata, manis bagamat. 1 menuju 9 itu artinya manisnya bagamat. Mulai dari 1 banaik jadi 2, banaik jadi 3. Kada 1 langsung malacung ke 9, kada. Artinya manis bagamat. Bila manis bagamat tu nyaman. Ulah teh buati banyu haro, asa kurang manis buati pulang. Kalau manis bakajut bahaya, mancucuk hujung hati lawan bisa kana diabetes. Tapi kalau manis bagamat, kita bisa mengatur dengan sendirinya. Perlahan tapi pasti. Mantap semboyannya pambakal kita nih. Tepuk tangan gasan pambakal kita. Luar biasa sih ini. Luar biasa. Tadi lomba nang sudah dilombakan apa aja tadi, pambakal? Catur lawan menghias kampung tadi lah, menghias RT. Alhamdulillah sudah tadi disarahakan. Lomba badum ada kah? Lo kowe bingung jua pang lawan buhan nang badum nih. Bisa salawe, balak kosong dibadahkan salawe. Ulun kada kawa macahakan bakal ai. Sampai hari ini kada kawa macahakan. Amun 4-4 balak 4, 0-0 salawe, kan aneh. Kada nyambung kaya itu nah. Orang badum ni ajaib jua pang, mun mintuha wan minantu, bah kada bagaduh. Mintuha gin gublahnya. Kada tahu urusan. Allah, masya Allah pambakal kita nih luar biasa. Alhamdulillah tadi diresmikan dermaga dan ini insya Allah dengan niat baik beliau ingin menjadikan manfaat untuk umat Nabi Muhammad. Makanya jar sidin tadi, silahkan pakai dermaga untuk apapun. Bakawinan gin bulih ai jua di situ. Kalau kowe nang macah rekor bakawinan di dermaga. Nang saruan banyak buah anak, seikung tacabur, abut. Nah, eta, alhamdulillah. Dah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Malam hari ini kita berkumpul untuk mengisi detik-detik proklamasi kemerdekaan kita. Malam ini tepat pukul 12 berubah tanggal menjadi tanggal 17 Agustus. Nikmat. Ini nikmat yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita bangsa Indonesia. Allah itu sang pemberi nikmat. Dari sekian banyak nikmat Tuhan, salah satu nikmat Tuhan yang terbesar dianugerahkan kepada kita, khususnya negara Indonesia ini, adalah nikmat kemerdekaan. Hidup ini, Bapak Ibu, yang kita inginkan keamanan. Yang kita inginkan dalam hidup ketenangan. Yang kita inginkan kedamaian. Kita kada handak hidup tu camuh, nyanyuk, mauk, bakalahian, batitimbakan, bahuwalanan, batimpasan, batitinjakan, kada rami, kadada ketenangan. Yang kita inginkan tenang, damai, aman. Tapi semua itu tidak akan didapat kalau kita tidak jadi orang yang merdeka. Orang jadi budak, statusnya budak atau dijajah, itu tidak akan pernah merasa aman. Karena statusnya dijajah. Karena statusnya jadi budak. Tuh bayangkan pian bahari orang-orang jadi budak tuh kaya apa? Sebelum lahirnya Nabi Muhammad, muka bumi ini dipenuhi dengan kegelapan. Arti kegelapan itu manusianya nang hidup di alam ni bejat-bejat kalakuan. Kalau pian handak melihat salah satu kebejatan di negara barat sana, di belahan dunia bagian barat, itu mereka ada memiliki, apa namanya, tempat untuk mereka mengadu para budak. Jadi budak tu kadada harganya bahari. Mereka kada puas melihat budak batanding dengan budak, kada puas. Sampai mereka itu mempertandingkan budak dengan harimau, budak dengan warik napa yo yang betaring ganal tu napa? Bangkoi, babon, babon. Nah, babon. Babon. Amun lain babun nang gasan balamut tu lain. Babon. Wariknya nang bataring, nang pemakan, pemangsa daging tu nah. Ada kalo film napa ngarannya? Spartacus. Spartacus itu sosok budak yang ingin mendapatkan kemerdekaan. Artinya kalau status masih dijajah, masih jadi budak, itu tidak pernah merasa aman. Kada pernah aman, kada pernah damai, kada pernah tenang. Coba bayangkan Bapak Ibu sekalian, coba bayangkan, bayangkan bujur-bujur, ini kita parak 17 Agustus. Seandainya sampai detik ini negara kita dijajah oleh Belanda atau Jepang, apakah kita akan merasa aman? Aman kada? Kawalah baacaraan kaya ini lah kira-kira. Jangan artinya handak baacaraan nang kaya ini mun musim penjajahan tu. Zaman Covid tadi gin kada kawa baacaraan kaya ini. Hanyar Covid tu. Sudah merdeka, dapatnya Covid, kada kawa handak baacaraan. Apalagi mun Walanda ada di banua. Japun ada di banua. Jepang nih. Bubuhan Nippon. Si Jepang ada, si Belanda ada, mana kawa kita handak baacaraan nang ini? Kada kawa handak bamajelisan dengan bebas, kada kawa handak mengekspresikan kehidupan kita dengan bebas tu kada kawa, karena kita dijajah. Syukur, alhamdulillah. Datu nini kita bahari umpat berjuang. Ulun ingat arwah nini bakisah, pian. Ulun alhamdulillah baisi kai seorang petran. Kai dari kuitan mama ulun itu petran. Beliau dulu ada memiliki sebuah keris, saksi bisu beliau berjuang melawan penjajahan Jepang. Itu jar arwah nini bilanya tentara tu Jepang kah, Belanda kah, sidin hidup sudah mulai zaman Belanda. Itu mun sudah nang pesawat tu ada bukahan jar nini, kamana-mana bukahan. Ka Padang Tagah, kadada nang bukahan ka tangah kuta pang. Bapatakan Padang Tagah, takutan loko kana bom. Itu orang bahari. Tapi ada ajaibnya orang bahari itu, biar sambil bebukahan anak sejurut. Itu karamat orang bahari. Artinya sambil bebukahan padang tagah tuh, membanam singkong, membanam jagung, sawat aja bini batianan. Alhamdulillah tuh nah. Nini itu aja berapa ikung bisi anak sambil bebukahan nini lah jurang maulah. Jadi ha, bebukahan aja jadi. Nda kita wahini di kamar ya kada tapi baanak jua. Kan. Orang bahari pian ha. Alhamdulillah jar nini kita menyaksikan kayak apa bubuhan nang tuha-tuha tuh berjuang. Dan aku tahu jar nini di kampung nih jar nini nang mana bahari jadi pengkhianat bangsa. Tahu? Tuh jar nini nang berumah di anu tuh, si anu tuh, tuh kainya si anu tuh. Bahari jar kai jar nini nintu susuruhan Japang. Bila tuntung musim katam maambili banih orang ka orang kampung. Japang tuh bila maambili habis kada ditinggalinya orang kampung nih. Tu Japang bahari ada susuruhannya itu pengkhianat bangsa itu. Ada orangnya. Cuma panjang umur bahari. Kada sawat mati zaman itu. Jakanya mati zaman itu sidin sakit pang. Cuman mati sudah Indonesia merdeka nih sako sawat ai betubat sako. Itu aja nini pengkhianat bahari. Alhamdulillah nini ulun tuh penyugihnya bahari pian. Di Kalua tuh rumah tuh tinggi bahari, rumah panggung. Piring orang bahari kan piring seng. Ya lah, piring seng lah orang bahari itu. Makanya orang bahari ada istilah muringsing ya. Muringsing itu berarti jelek banget. Muring ya, tambahi seng pulang. Muringsing ya. Bahari orang kadada bisi anu piring nah harat-harat. Nini itu sudah piring papaci. Piring papaci nang bekambang-kambang tuh nini itu bahari. Bila ada orang handak aruhan minjam piring wadah nini. Penyugihnya jar nini ulun bahari. Nah itu tak. Dahan deh cucunya ketularan sugih gitu nah. Alhamdulillah tak. Nah kai ini petran terus gajihnya tuh jalan terus jalan. Ketika kai sudah meninggal dulu, lalu kemudian diteruskan oleh nini. Jandanya nini dapat lah. Jandanya petran tuh bahari dapat sampai zaman siapa itu kemudian kadada lagi dapat kayak itu nah. Jadi bila 17 Agustusan nih pian datang undangan bupati, undangan bupati itu ke rumah apel kena bubuhan petran nih nah. Nini mewakili aja napa mek nih bagamat-gamat nah. Karena jajah kah? Turun naik. Cek. Napa turun naik anu? Baterai kah? Nah, no, no, no. Karena jajah jua kah? Ganti kah? Baik eh, baterainya baik aja. Anu, tampur angin. Itu makin nyambung kali kada baterai. Sik. Ini tiga nah. Ganti kah? Ganti nambah tali kah? Ha. Mana? Cek, cek, cek. Ihonya kurangi sedikit. Jangan jua kada beiho sedikit barang. Mengujur suara. Ya suara rubut. Cek, cek, cek. Ya tak. Nah, mana kisahnya tadi ya? Cek. Sudah bakalah, mau dah. Nambah tali aja kan supaya kada bahabisan baterai. Penghematan supaya Sungai Bakung bamara nih. Jadi alhamdulillah Bapak Ibu, untung kita nih merdeka, untung benar, untung benar. Ini satu kenikmatan yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita. Jakanya kada merdeka kita nih kada aman, kada aman kita. Di dalam Asmaul Husna, Allah Ta'ala itu ada baisi ngaran namanya Al-Mu'min. Al-Mu'min artinya yang memberikan keamanan. Tuhan kita itu bersifat memberikan keamanan kepada makhluknya. Contoh nih. Bagaimana contoh Tuhan memberikan aman kepada makhluknya? Contohnya seperti ini. Kita ini terjadi daripada setetes air hina. Bujur kada? Bujur ai banyu tu hukumnya suci dalam fikih, tapi banyu tu kadada nang hakonnya maarak ka mana-mana. Adalah nang hakon maarak. Ha. Banyu tu suci. Tapi kira-kira mun diandak di tangan bawa ka Sungai Bakung ni hakon lah? Mbah kaluar banyu tu andak di talapak tangan. Bawa, ada lah nah hakun lah. Kadada lo, pasti takuni urang, napanya ngintu? Supan, hingus kah jar urang di tangan napa kah? Pasti supan. Apalagi mun urang tahu itu memang banyu ngintu. Pasti supan. Itu sumber kejadian kita. Kemudian itu masuk ke rahim mama kita, lalu kemudian berproses. 40 hari masih berbentuk banyu. 40 hari kemudian berubah menjadi segumpal darah. 40 hari kemudian berubah pulang menjadi segumpal daging. Ketika sudah berumur 120 harian, berarti 4 bulanan, di situ Tuhan meniupakan roh. Akhirnya ada kehidupan di dalam rahim si bibini ini tadi. Ketika inya hidup di dalam parut, subhanallah, Allah nang bangaran Al-Mu'min memberikan keamanan kepada si jabang bayi. Melewati perut mamanya itu menjadi pengaman bagi si bayi. Terus kemudian si bayi itu berproses keluar ke muka bumi ini. Ketika si bayi itu keluar, Allah pun memberikan aman kepada inya. Amannya tuh kayak apa yo? Lahirnya inya dibalut dengan kulit. Amun kita nih lah, Bapak Ibu, bayangkan mun kita kada bakulit kayak apa yo? Di dalam awak kita nih ada tulang, ada daging, ada sumsum, ada urat maurat, parut lilit, segala macam. Coba bayangkan pian mun kadada kulit. Apa jadinya kita mun kadada kulit? Hi. Iya, iya. Rigat. Biar muha sabungas bidadari, tapi kulit di awak kadada, handak lah pian? Kulit inilah nang menjadi pengaman tubuh kita. Saganteng apapun lalakian, sebungas apapun bibinian, kalau awaknya kada bakulit, kada baik, kada aman organ-organ nang di batang tubuh kita. Itu salah satu bukti nyata Tuhan nang bangaran Al-Mu'min memberikan keamanan kepada batang tubuh kita. Terus berproses kakanak nih. Mulai dari inya lagi halus, rasa keamanannya tuh masih tipis. Beganal, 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 sampai kemudian inya bisa membela dirinya sendiri. Sampai umur kita 30-an, itu puncak kita itu dapat keamanan dari Allah. Sampai 40. Dari umur 30-an sampai 40 itu puncak kita diberikan keamanan oleh Allah. Awak kita kuat, batang tubuh kita sehat. Tapi bila sudah lewat pada 40, mulai baturun, mulai baturun, mulai baturun, kada tapi sehat lagi. Allah memberikan keamanan. Itu salah satu bentuk. Termasuk keamanan itu, Tuhan memberikan kemerdekaan lawan kita. Bisa bayangkan pian mun kada merdeka, ya Allah, jar ulun tadi, kada kawa napa-napa kita. Di Banjar sini, pahlawan kita yang memiliki semboyan dari Waja sampai Kaputing, Pangeran Antasari, nang berjuang melawan Walanda, sampai sidin ke mana-mana bergerilya, sampai kemudian beliau wafatnya di mana? Di Muara Teweh ya, anuannya tak di Muara Teweh sana wafatnya, berjuangnya dari sini terus bergerilya melawan para penjajah. Itu orang-orang dahulu. Nah, sekarang kita ini, tugas kita nang sudah dimerdekakan oleh para pendahulu kita. Apa tugas kita? Tugas kita mengisi kemerdekaan. Kayak apa caranya kita mengisi kemerdekaan? Dengan kita menuntut ilmu bujur-bujur supaya kita bisa memposisikan diri kita menjadi orang yang mengisi kemerdekaan untuk memajukan negara kita. Tuntutlah ilmu sesuai dengan kabisaan kita masing-masing. Mungkin ada nang ahli bedagang, ahli bebisnis, silahkan bebisnis untuk negara kita, untuk memajukan kampung kita. Ada nang ahli pertanian, ada nang ahli perkebunan, ada nang ahli macam-macam. Semuanya kita niatkan untuk mengisi kemerdekaan supaya kita itu kada supan lawan nang memerdekakan bahari. Isi kemerdekaan itu dengan yang positif, itu lebih baik. Kayak lomba catur, bagus. Lomba apa ngarannya? Mahias kampung, baik. Nang kada tapi anu nih, kada pang mun salah lah, cuman ni ekstra hati-hati pang harusnya. Munnya pian handak lomba-lomba, artinya nang sifatnya loko pina kacalakaan ada, mun kawa jangan gin. Napa yo contohnya yo? Naik pinang talalu tinggi. Tinggi banar. Liwar licinnya, rame-rame pang. Tapi di bawah tu mun kawa diberikan pang pengaman. Di saran ulun lah. Nah, handak lomba naik pinang, supaya jangan ada hal yang tidak diinginkan, mun kawa diandaki spring bed di bawah tu. Eh, bujur ini. Karena kada sakali dua terjadi kecelakaan. Kita kada handak memang itu. Naiknya orang balima, gugur di atas sampai, maka tinggi banar. Awaknya tu sampai patah, bapatahan. Bahkan ada nang langsung mati, serangan jantung inya pas gugur itu. Nah, kita kada handak kaya itu. Jadi, mun handak naik pinang, tolong di bawah andaki pangaman. Cari spring bed nang kada tapi tapakai. Cari, kamana kah cacarian, busa mambusa. Itu supaya lebih aman kaya itu nah. Atau diandaki di bawah nang kaya napa, raranjauan. Ranjau, cuma ranjaunya jangan jauh manjat ka tanah. Salah tangkup batu pulang. Itu saran aja pang, saran. Mun menyalahakan kada pang, kada salah kada. Cuman safety-nya kah orang nyambat, safety keamanannya tuh nah, itu diperhatiakan supaya jangan ada yang terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Nah, Bapak Ibu sekalian, kita pernah mendengar dari Gus Baha bacaramah. Ujar Gus Baha, dulu Kiai Ahmad Siddiq, beliau pernah menjadi ketua umum PBNU dari 1984 sampai tahun berapa itu beliau, ulun kurang ingat. Kiai Ahmad Siddiq ini ulama sekaligus wali. Beliau dulu terkenal ahli mentakwilkan mimpi orang. Ujar Kiai Ahmad Siddiq, waktu beliau bacaramah zaman itu, beliau menyampaikan kepada masyarakat, Republik Indonesia waktu itu dijajah oleh Belanda dan Jepang. Sebelum Indonesia merdeka, beliau mengatakan, kiai-kiai kita dimimpikan. Dimimpikan apa? Dengan surah Ar-Rum ayat 1 sampai 5. Biasa pian dangar lah surah Ar-Rum. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum. Ada kalau itu? Ghulibatir Rum. Itu cerita di mana bangsa Romawi dulu dikalahkan oleh Persia. Ayat itu ternyata wangsit dari Allah kepada mereka, lalu kemudian mereka mengatakan, Indonesia ini akan merdeka walaupun menurut akal kada mungkin merdeka. Pasti merdeka. Setelah Indonesia itu kalah dapatnya penjajah, nanti penjajah akan dikalahkan oleh musuh mereka sendiri. Bangsa Indonesia ini mengalahkan kada mungkin. Karena modal kita cuma bambu runcing, mandau, parang, tombak. Biar pian pikirakan bambu runcing, kawa lah kira-kira mengalahkan bedil, meriam. Iya itu meriam Belanda, lain meriam Belina. Kalau menghadapi meriam Belina masih mending. Ini meriam Belanda loh. Nang sakali dor langsung hancur. Tapi ulama-ulama kita tuh masya Allah luar biasa. Ketika dapat wangsit seperti itu, mereka yakin Indonesia akan mendapatkan kemerdekaan dengan tidak susah payah lagi. Setelah itu, apa yang terjadi ternyata? Bujur, seperti ayat itu. Ayat itu menceritakan apa? Ayat itu menceritakan dulu ada dua kelompok besar di muka bumi ini, namanya lah. Tapi tunggu, kata Allah, Romawi nanti akan bataruhan lawan Ubay bin Khalaf. Ujar Abu Bakar, "Hei Ubay, orang kafir nanti akan kalah. Persia akan dikalahkan oleh Romawi." "Heh," jar Ubay, "mana-mana datangnya Persia pacang kalah. Dada. Nang ada Romawi nang kalah, ngini haja udah kalah, mapa handak manang. Dada bacaannya," jar Ubay. "Oh," jar Abu Bakar, "berapa kita taruhan?" Ini kisahnya bahari lah, taruhan masih boleh zaman itu. Wahini boleh lagi, haram pian bataruhan. Zaman itu taruhan masih boleh. "Oke," jar Ubay, "bilanya Romawi manang malawan Persia, aku bayar 10 ikung unta." 10 ikung unta, mun wahini 30 juta kali 10, 300 juta. Datanglah Abu Bakar ka wadah Rasulullah. "Ya Rasulullah, ulun tapadahakan lawan Ubay bin Khalaf bahwa Romawi akan menang dalam 3 tahun." "Oh," jar Nabi, "jangan kaitu ikam bapandir, Abu Bakar ai. Bid'un itu angka 3 sampai 9. Ikam rubah jan bahasa. Padahakan kita tinggi'i nilai taruhannya, tapi kita, aku bapadah kisaran angka 3 sampai 9 tahun. Datang Abu Bakar ka wadah Ubay. Kita naikakan, jar Abu Bakar, taruhannya jadi 100 onta. Tapi aku memperkirakan dari angka 3 sampai angka 9 di situ Romawi akan manang. Tahun ketiga atau tahun ke-9, antara situ. Oke, jar Ubay, ku tarima. Ternyata pian kebenaran itu terjadi. Kebenaran itu terjadi. Merdeka sudah. Merdeka. Karena si penjajah sudah keluar. Dan itu wangsit yang didapat oleh ulama jadi kenyataan ternyata. Dan setelah kita telusuri pun dalam sepanjang sejarah, yang paling banyak berjuang tahankan kemerdekaan itu kelompok alim ulama dan para santri, dibantu oleh orang-orang masyarakat yang taat dengan perintah ulama. Jadi mulai dulu ulama-ulama ni, masya Allah, kiprahnya di negara kita luar biasa. Mulai bahari. Kalau wayah ini tugas ulama mungkin agak ringan karena hanya memperingatkan umat, mendoakan supaya Indonesia tambah maju, paling hanya itu. Kada seberat bahari. Bahari ulamanya, apalagi pimpinan pondok, pasti langsung terjun melawan penjajah. Itu kalau di Situbondo ada namanya Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kiai As'ad itu pian melawan Walanda, melawan penjajah. Itu dengan karomat main. Kalau pakai senjata kalah kita, kada kawa napa-napa. Kiai As'ad itu bom berubah jadi semangka. Ya, bayangkan pian. Kiai As'ad itu paling diburu oleh penjajah pada zaman itu. Mana namanya Kiai As'ad, mana santrinya, mana pesantrennya, bom sudah, biar selesai. Wah, pesawat buhan Belanda, siit, terabang. Gugurakan bom, kada mau meledak. Bila sampai handak turun, santri melihat, "Kiai, bom!" "Ndak ada bom, semangka, cong," jar sidin. Turun ke tanah, beubah jadi semangka. Belahi buhannya, makan buhannya. Bingung Belanda, berapa kali membom kada mau meledak, karena bom berubah jadi semangka. Itu orang-orang dulu. Kiai-kiai kita, masya Allah. Kiai Abbas Buntet, kaya apa itu beliau takuh lawan piluru, ditimbak kada mampan. Bahari itu jar zaman kita, kami dulu di Kalua. Di Kalua tuh ada namanya Syekh Luqman Hakim bin Mustafa. Kalau Abah Guru Sakumpul menyambat tuh sapupuan sidin. Karena memang ada kaitan ke atasnya. Syekh Luqman Hakim bin Mustafa itu di Tantaringin, Muara Harus, Kalua. Itu bahari jar baisi karomat sidin. Bilanya sidin mamandii orang, orang itu menjadi pasukan berani mati. Asalnya paling kuncut di banua. Tapi bila sidin mamandii orang, langsung jadi pasukan berani mati. Itu zaman penjajahan. Sampai sidin tuh dinobatkan, "Handaklah jurang pian jadi petran, jadi pahlawan nasional," artinya. Kada sukakan gitu. Sidin tuh panjang umurnya, wafat pas tahun kelahiran ulun, sidin wafat. Umur sidin waktu wafat 145 tahun. Alim besar, murid Datu Sapat Tambilahan. Bahari sidin lawas mengaji di Tambilahan, itu Datu Luqman Hakim. Masya Allah, itu pejuang. Kaya itu pian orang-orang bahari. Alhamdulillah kita wahini tinggal menikmati, makanya disyukuri Bapak Ibu. Indonesia ini merdeka disyukuri. Kita-kita yang jadi masyarakat ini bersyukur dapat kemerdekaan. Jangan dikotori kemerdekaan dengan hal-hal yang mungkar kepada Allah. Beberapa hal memang yang bisa mengundang datangnya bala. Kita kada handak sebenarnya Indonesia ini kena bala, tapi ada beberapa hal yang pasti mengundang bala. Pasti mengundang bala, pian. Satu di antaranya nang mengundang bala, bibinian nang kamana-mana kada begaduh lagi masalah auratnya. Kujuk-kujuk ke situ kamari, kasian lalakian. Dilihat dusa, kada dilihat sayangnya. Sok dada lagi ja lakian. Kasian inya. Itu maundang bala loh. Nang kedua, orang alim nang kada maamalkan ilmunya, itu maundang bala. Nang ketiga, para pejabat nang menyalahi amanahnya. Berapa banyak para pejabat yang menyalahi amanahnya, maambil keputusan hanya untuk menyenangkan pribadi dan kelompoknya. Kada bapikir masyarakat nang kaya apa, sakitnya kada bapikir. Hah, itu banyak tuh nang maundang bala. Tapi alhamdulillah pang di banua kita nih, kita nih sebagai urang nang bersyukur maisi kemerdekaan supaya banua kita jangan kena bala. Tarima kasih kita lawan nang baburdahan di masjid-masjid. Ibu-ibu nang baburdahan rumah ka rumah. Orang-orang nang baca maulid di mana-mana, orang-orang nang bazikiran, bamajelisan. Ini salah satu bentuk menolakkan bala. Orang tuha nang tangah malam sujud mahadap Allah, itu menolak bala. Bayi-bayi nang masih mau menyusu lawan mamanya, itu menolak bala. Karena Allah supan menurunakan azab bila ada bayi nang masih nyusu. Allah supan nurunakan azab bila ada orang tuha nang mau baibadah malam. Tapi sayang, wayah ini tabalik. Anak-anak kada tapi nyusu lagi tengah malam. Kan kakanakannya kada nyusu lagi. Bujur nih, ini fenomena nih. Kakanakan banyak diisapi susu sapi. Bujur. Rajin maisap susu umanya. Nini susu sapi. Tabanyak susu sapi pada susu umanya. Jadi ya ibarat terjadi bala ya maklum lah, dada lagi nang nyusu. Nang tuha menyusu batangah malaman. Dalam artian nang kada halal, maksudnya mun nang halal monggo. Halal, kada apa-apa. Ini kan nang haram, batangah malaman, itu meundang bala loh, sian. Nah, jadi kita malam hari ini sangat bersyukur kepada Allah, 80 tahun Indonesia merdeka. Harapan kita cukup banyak, tapi kita hanya bisa berdoa sebagai rakyat biasa, kita hanya berdoa. Mudah-mudahan orang yang mengurus negara kita, baik dari tingkat pusat sampai tingkat yang paling bawah, mudah-mudahan mereka diberi hidayah dan taufik oleh Allah, serta pertolongan oleh Allah. Betul-betul niat mereka ikhlas untuk memberikan kemakmuran dan kesejahteraan kepada rakyatnya. Mudah-mudahan para pejabat kita sadar ketika mengambil keputusan. Jangan handak nyaman sorangan, tapi mikirakan jua lawan rakyat nang di bawah sini. Sian rakyat, mun pajak talalu larang, sian rakyat bayari. Maka pajak ni pian rata berataan, lain kaya zakat. Amun zakat, nang mampunya haja. Nang mana nang kawa bajakat, itu nang wajib. Mun pajak ni kada. Susah kah, napa kah, tatap kana pajak. Jadi ya, mudah-mudahan kita aja pang nang berdoa, jar Abah Guru Danau rajin, walaupun harga larang-larang, mudahan kita banyak berduit. Boleh orang berjualan di warung larang-larang, tapi duit kita banyak jua. Nah, itu mudah-mudahan kaya itu. Kada kawa jua kita nanti bakuciak behimat, ya Allah. Kada kawa jua. Jadi kita mendoakan aja tah, mudah-mudahan pemerintah kita, mudah-mudahan mereka betul-betul bisa berjuang untuk mensejahterakan rakyatnya. Sekali lagi kita bersyukur kepada Allah. Ujar Al-Imam Umar bin Abdul Aziz, beliau mengatakan, "Qayyidun ni'ama bisyukri lillahi ta'ala." Ikatlah nikmat Allah itu dengan kalian bersyukur. Kalau kita bersyukur, berarti kita mengikat nikmat itu. Kita diberikan kemerdekaan, kawa kita mensyukuri, insya Allah merdeka sepanjang masa. Kada akan lagi kita dijajah. Kada akan lagi terulang penjajahan itu, kada akan lagi. Tapi kalau kita kufur, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalau kita kufur, Allah bisa memberikan azab. Mungkin Indonesia tetap merdeka, tapi diberikan Tuhan teguran macam-macam. Kita kada hendak itu. Coba bayangkan pian tsunami yang terjadi di Aceh itu dulu. Berapa ribu manusia nang mati? Berapa ribu? Itu teguran dari Allah. Gempa, tanah longsor, terjadi kebakaran nang banyak terbakarnya. Itu musibah. Taguran dari Allah gasan kita. Kita hendaknya tingkatkan rasa syukur kepada Allah, tingkatkan syukur kita. Wabil khusus ketika datangnya bulan Agustus, kita ingat bersyukur dengan kemerdekaan Indonesia. Mudah-mudahan Allah memberikan negara kita ini, menjadikan negara kita ini negara yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allah menjadikan negara kita menjadi negara yang maju, makmur, rakyatnya sejahtera. Mudah-mudahan kita sabarataan, khususnya orang Sungai Bakung, banyak berduit. Banyak berduit disertai hati tenang, damai, nyaman, pembakalnya sehat, masyarakatnya semuanya sehat. Mudah-mudahan artinya anu kadada lagi nang tergantung lawan obat. Sehat berataan. Sehat itu nang paling nyaman.